Michael Obersi a boga pa e kuido i konservashon di e burikunan na Boneiru, destakando nan ròl klave den historia, kultura i turismo lokal. El a pidi pa laga nan biba den libertat i prohibí nan benta ku e meta pa garantisá nan protekshon i preserverá e patrimonio kultural. Konservá, i no solamente pa nos kultura i nos historia, sino tambe pa algu úniko na mundu ku atora ainda nan tin na mundu. Dus ya esei ta sufisiente i tambe mi kier adgerí ku buriku ta number uno den parti turístiko. Nan ta bisa flamingo, lora. Kon bo por yega seka seka pa bo saka un potret di flamingo? Dus e number uno di Boneiru parti turístiko di mas potret ku ta wòrdu saka ta buriku. Esei tambe ta un otro punto atrobe pa nos turista, dus algu pa ekonomia i eseinan. Loke nos nos presidente a splika awor ku nos plan, nos tin un plan bèrdat pa e 11 aña òf 12 aña pasá ku nos a manda pa gobièrnu pa nan pa nos evitá tipo di binimentu di burikunan mas den stat. Ta asina ku e kos ke bai gradualmente pa motibu ku antes tabatin bòswachter i nan tabata kuida e awanan den mondi, no solamente pa buriku sino pa kabritu, yuana, para, numa ròp. Anto kiko a pasa ku e bòswachternan a kit'é fitrò òf no ta tin mester mas? E posnan no a wòrdu mantené mas, awa a baha, terenonan ku awa manera Lima, Sabadeco, Bakuna, diferente otro lugá mas ku a wòrdu bendé i a wòrdu será i nan a sera e pos na entrada di awa. Ki ta pasa? E bestianan ta biba rònt di awa mas o ménos un mia di mei rondó di awa, nan ta kome kome bebe bebe awa. Esei a pasa ku na ora nan a kita e awa nan a kambia di lugá. Tin mas ehemplo, tin hopi kos ku ta kungando un ròl akinanan. Por ehemplo, nan a kibra famianan di e burikunan ku e mamanan bai ku nan, e muhénan bai ku nan, e yunan bai kuné. E hòmbernan a keda desampará, wòrdu kapá, bentá bèk den mondi, nan no sa, nan a desorientá. Anto bo ta haña ora ku nan ta buskando e sorsi mas fásil pa nan yega awa ku ta den stat òf ku kuminda. Nos mester kombibí ku nos naturalesa, kombibí ku nos bestianan. Den forma aki nos mester siña pensa e sushi no ta di nan, e sushi ta di nos. Nan ta buskando kos pa kome òf si bo lag'é vulnerabel nan ta hasié, nan ta laga bo kura abrí, nan ta kome bo mata nan. Klaramente ta pa nan ta kuminda. Pa nos ta destrukshon. E ta simpel as that ku si bo pone un bònchi kort, un kabuya òf traha un hèki spesial pa ora di silibon bin nan ta habié basha nan e sushi aden pone bèk, nos ta invitá tur esei. Ta nos por pensa dòg. Dus ta kende buriku ki nan, nan of nos? Amo di bisa, si bo tin un kaminda ku bo ta kore ku máksimo velosidat ta 60 kilometer, bo ta koriendo 120, 140 of kisas un tiki mas mes, bo dal den un buriku, ta ken ta su falta? Ta e buriku of ta abo? Dus si bo ta koriendo 60 bo tin sufisiente tempu. Nos a boga hopi tambe pa habri rònt di kamindanan pa kita e ramanan di modo ku bo tin mas bista tambe, no solamente pa buriku sino outonan ku ta bini i tambe kabritu i asta hende no. E fundashon Bonaire Donkey Protection League tin un plan di maneho kla pa e protekshon di e buriku. Segun Obersi, Stinapa a enfoká riba protekshon di yuana i lora lubidando e buriku. P'esei e fundashon ta boga pa eduká komunidat ku e buriku mester keda liber pa su balor kultural i históriko. Michael Obersi ta amplia. Tin un kos ku ta un ròl importante aki nan. Nos a manda hopi plan pa gobièrnu i burikunan tabata ta den un plan di maneho pa wòrdu protehá. Kiko a pasa? Si nan a kai aden, nan a bisa saké afó, nan a bai protehá yuana, nan a bai protehá lora, nan a protehá, pero nan a laga nos buriku afó. E burikunan tin un plan awor aki na diesnuebe, na 2030, pa nan wòrdu eliminá kompletamente, dus nan no tin mag di ta riba kaya mas, ni den mondi, ni nun kaminda. Ami ta hesei ta un un pa falta di atenshon òf falta di si nan resa nos nos plan ku nos tin pa traha un reserva un reserva un lugá espesial pa nos burikunan i nos ta eliminá i mantené e poblashon pone un poblashon healthy segun e naturalesa pasobra buriku ta benefisioso pa nos teranan dor di ku nan afval i nan ta move e tera dus e ta bon pa nos tera pero si no tin tin hopi e por hasi daño bèrdat. Pero nos ta monitoreá nan. Tin un kos ku yama PCP, ku bo ta inyectá ese e muhénan nan ta keda 3 òf 4 aña sin haña yu. Dus bo ta e populashon, si bo mester mas, bo ta pone, si bo mester ménos, bo ta dal nan ku PCP. Dus bo por monitoreá fásilmente e kos ei. I e plan ku nos tin ta saka nan for di bakaya, hiba nan den mondi, sòrg pa nan tin awa den mondi i nan ta keda den mondi. I tambe sierto áreanan ku nos ta yama, nos keda yam'el wildlife preserve. Ku nos pone na Brasilia, sera e área ei, dun'é na nos buriku, turistanan pa bai wak den mondi, sin bo comprende. Dus algu bunita i nos herensia i kultura lo keda eksistí i nos lo biba konhuntamente samen huntu, no no pa mata so, no pa hende so, pero parti bestia tambe ta parti di Boneiru, nos no por eliminá nan.